សួស្តីបងប្អូនលោកគ្រូឈ្មោះកៅពិសិដ្ឋបាទថ្ងៃនេះវិលមកជួបលោកគ្រូសាជាថ្មីទៀតហើយហើយថ្ងៃនេះដែរយើងនឹងបន្តមេរៀនទី4របស់យើងសមីការឌីក្រេទី1មាន1អញ្ញត្តិបាទហើយថ្ងៃនេះយើងនឹងបញ្ចប់មេរៀនទី4យើងតែម្ដងនៅក្នុងមេរៀននេះខុសបំណងនៃមេរៀនបងប្អូននឹងបង្ហាញបានពីសមីការឌីក្រេទី1មាន1អញ្ញត្តិបានត្រឹមត្រូវពីបងប្អូននឹងចេះដោះស្រាយចំណោទសមីការឌីក្រេទី1មានមួយអញ្ញត្តិបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈវីដេអូរបស់លោកគ្រូមុននឹងយើងចូលដល់មេរៀនរបស់យើងលោកគ្រូនឹងកែកិច្ចការផ្ទះដែលកាលពីសប្តាហ៍មុនលោកគ្រូមានលំហាត់កិច្ចការផ្ទះ3លំហាត់បាទគឺដោះស្រាយសមីការលំហាត់ A B និង C បាទឥឡូវនេះយើងចូលដល់ការកែចម្លើយលំហាត់កិច្ចការផ្ទះរបស់យើងបាទអញ្ចឹងយើងក៏លើកទៅមើលលំហាត់ A បាទអញ្ចឹងបងប្អូនពិតជាបានដោះស្រាយរួចហើយឥឡូវនេះយើងចាំផ្ទៀងចម្លើយជាមួយលោកគ្រូបាទឥឡូវយើងមើលលំហាត់ A របស់យើងគឺ x ការ៉េ + 2x + 4x + 8ស្មើ0អញ្ចឹងលំហាត់ហ្នឹងគេឲ្យដោះស្រាយសមីការអញ្ចឹងសមីការនេះវាឌីក្រេទី2ហ្នឹងហ្នឹងយើងមើលទៅយើងឃើញថាអង្គទី2ស្មើ0អញ្ចឹងអានេះយើងមើលទៅបើយើងពិនិត្យអមែនតើយើងអាចបំលែងវាជាផុសគុណកតាអញ្ចឹងករណីសមីការនេះគឺវាចូលតម្រង់អាលក្ខណៈសមីការដែលអង្គទី1ជាផុសគុណកតាអង្គទី2ស្មើ0អញ្ចឹងយើងមើលតើនេះយើងអាចបំលែងបានសួរថាបំលែងយ៉ាងម៉េចយើងលោកគ្រូផ្ដុំសិនផ្ដុំ x ការ៉េជាមួយ 2x ហើយអានេះលោកគ្រូផ្ដុំវាទៀតបាទយើងមើលយើងផ្ដុំអានេះយើងមើលមានអីអាចទាញជាកតាបានអានេះមាន x ការ៉េអានេះ x អញ្ចឹងយើងទាញ x ចេញជាកតាតែអានេះនៅសល់ x មួយទៀតអញ្ចឹងអានេះនៅសល់លេខ2ជាមួយយើងគុណចូលដូចដើមណាx + x y ការ៉េ x + 2 2x ដូចដើមណាចំណែកអានេះវិញយើងឃើញអានេះមេគុណវា4ហើយ8នេះវាចែកដាច់នឹង4អញ្ចឹងលោកគ្រូទាញ4ជាកតារួមអញ្ចឹងអានេះទាញ4ចេញវានៅសល់ x ណែអានេះទាញ4មានន័យវាចែកនឹង4ទៅវានៅសល់2អញ្ចឹងយើងគុណចូលដូចដើមអត់ឥឡូវយើងសាក់គុណមើលដក4គុណនឹង x ដក 4x ដក4គុណនឹង2ដក4គុណនឹង + 2ដក8ចា៎អានេះទាញសញ្ញាដកទៅវាតាមពិតវាដក8ដូចគ្នាណាអញ្ចឹងបាទចម្លើយត្រូវហើយអញ្ចឹងបានប៉ុណ្ណឹងហើយយើងឃើញថាវាមានអីជាកតារួមអត់ក្រោយពីយើងផ្ដុំហើយទាញជាកតានេះផ្ដុំសិនតោះមកទាញជាកតាធ្វើអីដើម្បីឲ្យយើងបានកតារួមយើងសង្កេតឃើញថានៅអានេះសញ្ញាដកណានៅខាងនេះសញ្ញាដកក៏មាន x + 2ហើយនៅខាងស្ដាំសញ្ញាដកនេះក៏មាន x + 2អញ្ចឹងយើងទាញ x + 2ជាកតារួមអញ្ចឹងមានន័យថានៅខាងនេះសញ្ញាដកពេលទាញ x + 2ចេញវានៅសល់ x មួយទៀតនេះសល់ x នេះសញ្ញាដកហ្នឹងណាពេលទាញ x + 2ចេញនៅអានេះចេញវានៅសល់4ណាអញ្ចឹងមានន័យថាកន្សោមនេះក្រោយពីយើងដាក់ជាផុសគុណកតាហើយយើងបានផុសគុណកតារបស់យើងគឺប្រហែលណាអញ្ចឹងយើងឃើញថាវាចូលតម្រង់នេះជាសមីការដែលអង្គទី1ជាផុសគុណនៃកតាហើយអង្គទី2ស្មើ0អញ្ចឹងដូចលោកគ្រូបានធ្លាប់កែកាលពីមុនថាដើម្បីដោះស្រាយសមីការដែលអង្គទី1ជាផុសគុណកតាអង្គទី2ស្មើ0អញ្ចឹងយើងឲ្យកតានីមួយៗស្មើ0មានន័យថាកតា x + 2នេះក៏ស្មើ0ហើយមួយទៀតកតា x + 4នេះក៏ស្មើ0បន្ទាប់មកយើងទាញយកតម្លៃ x របស់វាណាចាហ្នឹងស្មើ0ពេលទាញយក x យើងបោះលេខ2មកខាងនេះទៅជា -2មានន័យថាយើងបោះ -2 មកខាងស្ដាំសញ្ញាស្មើវិញវាទៅជា -2 ហើយអានេះវិញx + 4មក0ដល់យើងទាញយក x យើងបោះ -4មកខាងស្ដាំវិញទៅជា -4 មានន័យថា0 -4 តែយើងលុបលេខ0ចេញវានៅ -4 នឹងឯងអញ្ចឹងមានន័យថាលំហាត់ A យើងគឺសមីការនោះមានចម្លើយរបស់វាមានន័យថា x ស្មើ -2 និងចម្លើយមួយទៀតគឺ x ស្មើ4បាទហើយឥឡូវយើងមើលលំហាត់ B យើងបាទលំហាត់ B វាយើងអត់ផ្ដុំទេណាវាលំហាត់វាមានលក្ខណៈផ្លាច់ផ្លាច់ដូចគ្នាតែលំហាត់ទាំងអស់ហ្នឹងទាំងពីរហ្នឹងសិតតែលំហាត់ដែលអង្គទី1ជាផុសគុណកតាអង្គទី2ស្មើ0ណាយើងឃើញថាអានេះ3អានេះ9យើងឃើញថា9វាចែកដាច់នឹង3អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងទាញ3ជាកតារួមមកអានេះមាន x ស្វ័យគុណ2អានេះ x ស្វ័យគុណ1យើងទាញ x ដែលស្វ័យគុណតិចគឺ x ស្វ័យគុណ1ហ្នឹងឯងនៅសល់អានេះសញ្ញាបូកណាណាខាងនេះសញ្ញាបូកពេលទាញ 3x ចេញវានៅសល់អសូរ x មួយទៀតហើយនៅខាងនេះសញ្ញាបូកណាខាងនេះសញ្ញាបូកពេលទាញ 3x ចេញវានៅសល់លេខ3ជាមួយយើងគុណសំខាន់យើងគុណពលាទៅដូចដើមណា 3x គុណនឹង x 3y ការ៉េដូចដើម3x គុណនឹង3វា 9x ដូចដើមអញ្ចឹងយើងឃើញថាកន្សោមនេះយើងអាចបំលែងជាផុសគុណនៃកតាបានប៉ុណ្ណាសួរបំលែងជាផុសគុណកតាធ្វើអីព្រោះអានេះវាចូលតម្រង់សមីការដែលអង្គទី1ជាផុសគុណនៃកតានេះអង្គទី2ស្មើ0ណាដើម្បីដោះស្រាយសមីការដែលអង្គទី1ជាផុសគុណកតាហើយអង្គទី2ស្មើ0អញ្ចឹងយើងឲ្យកតានីមួយៗស្មើ0មានន័យថា 3x ក៏ស្មើ0 3x ក៏ស្មើ0ហើយមួយទៀតx + 3ក៏ស្មើ0ហើយឥឡូវយើងមើល 3x ស្មើ0ដល់យើងទាញយក x បោះ
មេគុណ3អានេះផុសគុណបោះមកណេះឆ្លាក់ផុសចៃវាទៅជា0លើ3សូនចៃ3ស្មើសូនបាទមួយទៀតអិច3បីស្មើសូនពេលទីញអិច x ក្រេដូ11x+30ស្មើសូនបាទនេះយើងអត់ដុំឬក៏ទាញជាកតាបានហើយវាចូលទម្រង់ដែលយើងបានសិក្សាការបង្ហាញមុនហ្នឹងគេថាវាជាសមីការដែលអង្គទី1ជាសមីការឌីក្រេទី2មានមួយអញ្ញត្តិហើយអង្គទី2ស្មើសូនអញ្ចឹងដូចលោកគ្រូបានបង្ហាញឲ្យមុនថាដើម្បីដោះស្រាយសមីការប្រភេទហ្នឹងគឺយើងត្រូវបំលែងនៅអង្គទី1នេះឲ្យក្លាយជាផុសគុណកតាហើយជាទូទៅយើងដឹងថាយើងបំលែងអាហ្នឹងទៅតាម វិធីគុណខ្វែងបាទឥឡូវយើងបានសិក្សាពីវិធីគុណខ្វែងម្យ៉ាងណាប៉ុន្តែលោកគ្រូបង្ហាញឲ្យយើងសម័យទៅគិតវិធីគុណខ្វែងយើងតិចបាទនេះជាវិធីគុណខ្វែងដោះស្រាយជាក់ស្ដែងយើងមិនបាច់ទៅស្អីអានេះទេណាបាទយើងដោះស្រាយតែប៉ុណ្្នេះចប់តែម្ដងក៏ប៉ុន្តែក៏លោយើងឆ្ងល់ថាអាហ្នឹងហេតុអីក៏បានមកប៉ុណ្្នឹងម្យ៉ាងណាដែលយើងក៏លេខមួយគុណខ្វែងយើងដឹងថាគុណខ្វែងគេគិតលើតួដើមតួដើមវាអិចក្រេអញ្ចឹងអិចក្
ហើយអិចគុណនឹងដក5វាទៅជាដក6អិចដែលយើងទូទាត់ទៅដក6អិច ហើយអិចគុណនឹងដក5វាទៅជាដក5អិចដែលយើងទូទាត់ទៅដក6អិចដក5អិចទៀតវាដក11អិចវាត្រូវមួយទួកណ្ដាលដក11អិចអញ្ចឹងណាវាត្រូវមួយទួកណ្ដាមានន័យថាយើងបានផុសគុណកតាយើងគឺអិចជាមួយដក5នេះមកកតាហើយមួយទៀតអិចដក6មកកតាទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាសម័យកាដឹកនីទី2របស់យើងនេះអាចបំលែងជាផុសគុណកតាគឺអិចដក5កតាអិចដក6យើងយកពីរហ្នឹងជាផុសគុណណាព្រោះយើងបានគុណខ្វែងនេះមួយទួកណ្ដាលយើងគឺអានេះ កន្សោមប៉ុណ្ណឹងគឺយើងទៅសេជាផុសគុណកតាបានប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងវាចូលតម្រង់ទៀតណាសម័យកាដែលអង្គទី1នេះអង្គទី1ជាផុសគុណនៃកតាហើយអង្គទី2ស្មើសូន្យអញ្ចឹងយើងដោះស្រាយយើងឲ្យកតានីមួយៗស្មើសូន្យមានន័យថាx ដក5ក៏ស្មើសូន្យហើយកតាមួយទៀតគឺx ដក6ក៏ស្មើសូន្យអញ្ចឹងដើម្បីទាញឲ្យតម្លៃx យើងបោះទួអត់អញ្ញត្តិនេះគឺដក6មកអង្គទី2វិញវាទៅជាបូក6មានន័យថាសម័យកាយើងមានចម្លើយx ស្មើ5និងx ស្មើ6បាទឥឡូ
ទីមួយជ្រើសរើសអាញ្ញាតត្រូវទីមួយជ្រើសរើសអាញ្ញាតបាទទីពីរសរសៃសមីការទីបីដោះស្រាយសមីការទីបួនផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយបាទឥឡូវយើងអនុវត្តលំហាត់របស់យើងលោកគ្រូមានឧទាហរណ៍ទីមួយបច្ចុប្បន្នកាលនេះឪពុកមានអាយុ42ឆ្នាំហើយកូនមានអាយុ15ឆ្នាំតើនៅប៉ុន្មានឆ្នាំទៀតទើបអាយុឪពុក ស្មើនឹងពីរដងនៃអាយុកូនអញ្ចឹងចំណោទជាទូទៅដើម្បីដោះស្រាយវាប្អូនត្រូវអានប្រធានឲ្យបានពីរចប់ឬក៏បីចប់សិនហើយយើងត្រូវក្តាប់ឲ្យបានថាប្រធាននឹងបំរាប់របស់វាគេប្រាប់អីគេខ្លះហើយគេសួរអីបាទហើយយើងអនុវត្តដោះស្រាយវាដោយយើងអនុវត្តតាមជំហានទាំង4របស់យើងដែលក្នុងនោះដំបូងយើងដាក់កាលណាគេសួរឥឡូវយើងមកគេសួរអីតើប៉ុន្មានឆ្នាំទៀតទើបអាយុឪពុកស្មើនឹងពីរដងអាយុកូន ຈຶ່ງຍັງໄດ້ໃສ່ອັນນັ້ນຊັ້ນມາລົບຈໍານວນឆ្នាំຕຶມຫມົກຕິດດັ່ງໃບឲ្យອາຍຸອົກສະມານັງປີດອງໃນອາຍຸກົ່ນຈຶ່ງຍັງອະນຸວັດຈຸມຮຽນຂອງເຈົ້າຈຸມຮຽນທີ 1 លោកគ្រូបានមានវិធានមិញគឺជំហានទី1ជ្រើសរើសអាញ្ញាតអីយើងតាងអីបាទករណីហ្នឹងលោកគ្រូតាងតេជាចំនួនឆ្នាំទៅមុខទៀតបាទចា៎ហ្នឹងជ្រើសរើសអាញ្ញាតអីទី 2យើងនឹងសរសេរសមីការបាទសំខាន់ការសរសេរសមីការហើយការសរសេរសមីការយើងដោយផ្ដោតទៅលើប្រធានលំហាត់នេះបាទបច្ចុប្បន្នកាលនេះឪពុកមានអាយុ42ឆ្នាំហើយកូនមានអាយុ15ឆ្នាំមានន័យពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងបាទគេសួរថាតើប៉ុន្មានឆ្នាំទៅមុខទៀតដែលករណីនេះយើងតាងតេជាចំនួនឆ
អញ្ចឹងមិនដឹងប៉ុន្មានឆ្នាំទៅមុខទៀតដែលលោកគ្រូសរសេរតាងដោយតេជាចំនួនឆ្នាំទៅមុខទៀតនៅរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខទៀតណាអាយុឪពុកបូកនឹងរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខទៀតស្មើនឹង2ដង2ដងនៃអាយុកូនក្នុងរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខទៀតណាមិនដឹងប្រហែលប៉ុន្មានឆ្នាំទេបាទអញ្ចឹងយើងបូកនឹងរយៈពេលឆ្នាំទៅមុខទៀតពីរដងនោះមានន័យថា2គុណនឹងអាយុរបស់កូនពីរដងនៃអាយុកូនមានន័យ2គុណនឹងអាយុរបស់កូនអានេះនៅរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខបាទនេះរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខដែរអាយុឪពុកក្នុងរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខទាំងអស់ហ្នឹងស្មើនឹង2ដងនៃអាយុកូនក្នុងរយៈពេលតេឆ្នាំទៅមុខតែឥឡូវយើងបានសម័យកាលហ្នឹងហើយយើងយកសម័យកាលដែលយើងបានសរសេរមិញប៉ុណ្្នេះមិញសម័យកាលដែលយើងបានសរសេរមិញណាយើងយកមកដោះស្រាយជាដើម្បីដោះស្រាយសម័យកាលដូចយើងធ្លាប់បានសិក្សាបើសិនជាវាមានបង្កចោចអញ្ចឹងយើងគុណពលិតវាអញ្ចឹង42បូកតេស្មើអានេះយើងគុណពលិតទៅវាទៅជា2គុណនឹង15 30 2គុណនឹងតេស្មើនឹង2តេយើងបោះទួលមានអញ្ញត្តិអង្គទី1អស់ចឹងគេតេនៅអង្គទី1ស្រាប់ចំណែកបូក2តេនៅអង្គទី2បោះមកអង្គខាងនេះវាទៅជា12តេហើយយើងមើលលើទួលអត់អញ្ញត្តិណាជួរនេះទួលអត់អញ្ញត្តិនៅអង្គទី2ស្រាប់គឺមានលេខ30ចំណែក42វាអត់អញ្ញត្តិដែរវានៅអង្គទី1យើងបោះទៅអង្គទី2វាទៅជាដក40ចានេះយើងបង្រួមទៅអានេះអត់ស្អី1តេណាលេខ1ឡើងពីមុខវា1ដក2នៅសល់ដក1ទៀតដក1តេអានេះយើងទូទាត់ទៅនៅសល់ដក12ដែលយើងទាញរតេយើងបោះសញ្ញាដកមកឲ្យនេះឬក៏អានេះអាចស្អីថាមេគុណវាដក1អញ្ចឹងទាញរតេយើងតេស្មើនឹងដក12ចែកដក1តាមពិតណាដក12ចែកឲ្យដក1ព្រោះនេះមេគុណវាដក1អញ្ចឹងដល់ចែកទៅដកចែកដកបូកអញ្ចឹងតេរបស់យើងគឺឃើញបូក12មានន័យថារយៈពេលឆ្នាំទៅមុខគឺ12ឆ្នាំបាទអញ្ចឹងយើងស្ទៀងតកសាក់មើលនេះសម័យកាលដែលយើងបានសរសេរបាទអញ្ចឹងយើងចំនួនកន្លែងតេដោយលេខ12ព្រោះយើងឃើញមិញ12អញ្ចឹង42លោកគ្រូសរសេរដដែលបូកដដែលតេលោកគ្រូចំនួនដោយ12ព្រោះយើងមិញឃើញ12ស្មើ2ដដែល15សេដដែលបូកដដែលតេតេចំនួនដោយ12បាទគ្រូដាក់ពណ៌ក្រហមមានន័យថាកន្លែងអសតេលោកគ្រូបានចំនួនដោយលេខ12អស់ហើយបាទបន្ទាប់មកយើងគណនាមើល42បូក12វា54ចំណែកនេះយើងគណនាមើល15បូក12វា27 27គុណនឹង2វា54ដែរចឹងយើងឃើញថាអង្គទី1ក៏54អង្គទី2ក៏54អញ្ចឹងវាប៉ិតហ្នឹងណាអញ្ចឹងកាលណាវាប៉ិតមានន័យថាតម្លៃតេស្មើ12ហ្នឹងប៉ិតជាចម្លើយរបស់សម័យកាលរបស់យើងអញ្ចឹងយើងទៅសេថាដូចនេះក្នុងរយៈពេល12ឆ្នាំទៅមុខទៀតតើបអាយុឪពុកស្មើនឹង2ដងនៃអាយុកូនអញ្ចឹងយើងឃើញណាលោកគ្រូរំលឹកឡើងវិញថាការដោះស្រាយចំណោទយើងឃើញមាន4ជំហានដែលលោកគ្រូទៅសេពកឃ្យូនេះណាជំហានអីគេខ្លះឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាណាលោកគ្រូរំលឹកឡើងវិញតិចវាមានជំហានទី1អីគេបាទជំហានទី1តាងជ្រើសរើសអញ្ញត្តិជំហានទី2សរសេរសរសេរយើងបានសម័យកាលនេះណាក្រោយពីបានសម័យកាលហ្នឹងហើយយើងយកសម័យកាលហ្នឹងមកដោះស្រាយយើងដាក់ជំហានទី3យើងដោះស្រាយសម័យកាលនេះសម័យកាលយើងនេះយកមកដោះស្រាយទៅឃើញចម្លើយប៉ុណ្ណាពេលឃើញចម្លើយហ្នឹងយើងត្រូវចូលដល់ជំហានទី4មួយទៀតគឺផ្ទៀងផ្ទាត់បាទនេះលោកគ្រូផ្ទៀងផ្ទាត់អញ្ចឹងផ្ទៀងផ្ទាត់ទៅបើវាប៉ិតហើយយើងទៅសេថាដូចនេះរយៈពេល12ឆ្នាំទៀតទើបអាយុឪពុកស្មើនឹង2ដងនៃអាយុកូនបាទយើងចូលដល់ឧទាហរណ៍ទី2រកចំនួនដែលត្រូវថែមលើតួទាំង2នៃប្រភេទ8លើ3ដើម្បីឲ្យវាស្មើនឹងប្រភេទ3លើ2បាទចម្លើយសួរហៅអីតាងហ្នឹងឥឡូវយើងមើលគេសួរហៅអីសួររកចំនួនដែលត្រូវថែមលើតួទាំង2នៃប្រភេទនេះចឹងយើងអាចរកចំនួនហ្នឹងយើងតាងចំនួនដែលត្រូវថែមហ្នឹងគឺតាងដល់អសូរអីក៏បានក្នុងករណីគឺតាង x បាទតាងអសូរ y ក្រិចក៏បានអសូរអីក៏បានណាជាចំនួនដែលត្រូវថែមឬក៏ជាចំនួនដែលត្រូវរកហ្នឹងព្រោះចំនួនដែលត្រូវថែមវាឲ្យរកអញ្ចឹងយើងអាចថាតាង x ជាចំនួនដែលត្រូវរកអញ្ចឹង x ហ្នឹងវាត្រូវថែមទៅលើ8លើ3នេះដើម្បីវាស្មើប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងលោកគ្រូមានប្រភេទ8លើ3ណា8លើ3នេះអញ្ចឹងបូកថែមនឹងចំនួនដែលត្រូវរកគឺដែលលោកគ្រូតាងដោយ x អញ្ចឹង8លើ3ហ្នឹងបូកថែមចំនួនថែមហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទៀតបាទថែមលើតួទាំង2នៃប្រភេទអញ្ចឹងប្រភេទវាមាន2តួគឺមានលេខ8និងលេខ3អញ្ចឹងថែមលើតួទាំង2មានន័យថែមជាមួយ8ផងមានន័យថា8បូក xហើយតួទី2 x3 នេះក៏ថែមជាមួយ x ដែរមានន័យ x ថែមលើតួទាំង2នៃប្រភេទហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាស្មើនឹងប្រភេទ3លើ2ដើម្បីឲ្យស្មើនេះសញ្ញាស្មើនឹងប្រភេទ3លើ2មានន័យអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងបានប៉ុណ្្នឹងហើយមានន័យបាទបានប៉ុណ្្នឹងហើយយើងបានវាជាសម័យកាលមួយអញ្ចឹង
chúng dương ban từ xây sầm ca của dây dương dương chọc chùm hiên thì pi dương châu đo chùm hiên thì bay rồi bao dương cứ đo xây ấy chúng dương giờ sầm ca để dương từ xây ban nó mà đo xây ấy nít được cụ đo xây ấy và giờ sầm ca nó chật lộn tầng tầng óc mọi đại tầng đi hết dương đo xây ấy biết chúng dương khinh tha sầm ca dương miên phía bay anh ấy vì miên nhạt nó phía bay tiện nhá cả na sầm ca để miên phía bay chẳng dương tử đo xây sầm ca để miên phía bay nhưng thật đồng rơi phía bay đi chúng dương khinh thập bộ phim tìm mối này vì miền phía bay bay bộ ảnh là bộ phim tìm pi vì miền phía bay pi chương trình giáo phim bay nhà ruộng với cứ pi đi phố bay bộ ảnh phố chẳng à lấy lúc cụ ta xe bật thiên lâm hát khẳng đá lắm đi bỏ khám ảnh nè nếu chỉ bật thiên lâm hát này bỏ khám ảnh dù cũng chờ lộ mà bỏ cả hó mới nay lúc cụ quân bản thay mới nay tha bộ phim tìm mối này bay bộ ảnh lựa bay bộ ảnh này vì thấy quân bằng pi chúng ta nạp hiện bài quân đồng pí hiện dọc này của quân đồng pí đã chúng này phải hiện là ông thì pí cứ bay được pí và hiện đào âm lá cứ bay được pí mà nhá chắc là bây bán hiện bài đôi khi nhé chắc là nít thời quân tham là bay bộ ích chắc hiện dọc này của quân đồng bay bộ ích đã chắc sẵn kết khinh tha cao vì việc quân hay dừng khơi tha bị hiện bài về đôi khi nhé anh ấy cả ta bay bộ ích anh ấy có pí cả ta bay bộ ích đã chắc dừng đáng ai tha và hiện cao pí đồng rồi hiện bài đôi khi hay dùng lúc hiện bài chào tạm đó chính những lúc hiện bài và hiện tàng pi đang cháo hiện bài như thế này chính là sao đã hiện dọc bài là dùng mơ cần đòi tiếp nít hiện dọc đây là cụ trở lò ông máu hiện dọc là bảo viết pi cả ta cùng bảy bộ ích nít thế này khăn đấy bay cả ta bay bộ ích nít bài dùng dọc hiện dọc nó mà đo dễ chính sằng cây kênh ta về miền vùng chỗ thế mà nhá chính những thời quân và liệt lùng vùng chỗ chính những dọc pi quân năng trầm bảy về tây chỉ đập trầm muối pi quân năng ích tây chỉ pi ích mà bay quân năng bay trầm bốn bay con đường ích về tây chỉ bay ích cao vì con vật liệt hơi dương sầm cây khơi thao về ong vùng chỗ hơi chẳng dương bọt tua mè nhạt mà ong tim mùi máu pi ích là ong tim mùi sẹp ta xây ta tải bay ích là ong tim pi chỉ tua mè là nhạt dương thấy bọt mà ong tim mùi việt đầu sình nhá đấy chỉ bọt màu hàng quen sình nhá mà với về tây chỉ độ bay dương mới tua ở đây nhạt cứ độ bốn là ong tim pi sẹp xây đá có vận tải đắp vào mũi đi bọt đắp vào mũi ở đây nhạt thấy bọt ở ong tim vì mình biết tới chỉ độ đó bằng mùi và dân dân bằng mùi mà đi tới anh ấy viên là sao độ mùi x anh ấy là sao độ bằng pel tiên nhờ x mà độ bằng pel chạy ở độ mùi độ chạy độ bằng bộ với bộ bằng pel dân dân khi thà cả đó sẽ chấm nào chứ cứ chấm hiện thì mũi tán hay đưa chưa được rồi nhá chấm hiện thì pizza xe xe bán xe mấy ca nó hết chứ chấm hiện thì bấy những đọc xe ấy những bạn đọc xe ấy hết khi mà bạn này chứ như châu đo chấm hiện thì buồn và chấm hiện thì bốn cứ tiêm to chấm lời nhiều người nó khá nét tiêm to chấm lời chứ thiên lùm hát bảo văn em nhé được cụ đã bỏ cả hổm bên đây tha mấy nhờ lùm hát mấy dương hậu khuyên ích xong bờ rồi chẳng ấy chứ anh đi vào thiên lùm hát này chẳng có lại ích được cụ chua đầy lệ bầm bờ chẳng được cụ chờ lòng máu anh đi bay lờ bầm bay lượt bay rồi đấy còn lại ích chua đầy lệ bầm bờ ích có khang khống của chùa bờ lá mà bay lượt pi được khi nào chứ anh đi xe đá bay lượt bay bầm bay lượt bay xe đá còn đại ích nhất được cụ chua đầy lệ bầm bờ là hết và tạo mặt tết dương bằng ruộng bổng bay bổng pel việt đập hẻm bay bổng pel việt đập chẳng smart bay lượt pi men ọt mình nói là on ti mui hay on ti pi việt smart này ọt chỉ mới dùng bằng ruộng đầy năng đấy anh ấy khơi đập hẻm lượt đập smart bay lượt pi ọt dùng dùng sầm ruộng mình nói là dùng đập hẻm dùng sầm ruộng năng hẻm là sọ bay đập này dùng sầm ruộng năng hẻm mình nói là trong phía dưới năng phía bay dùng sầm ruộng năng hẻm đôi khi này viên là sọ bay lượt pi giờ anh ấy bay lượt pi dẹp nhưng khi tha on ti mui cũng bay lượt pi ông thì pi cũng bảy lục pi, chẳng việc bật đâu mà chẳng ấy, bà chẳng bảo việc bật hơi, chẳng mình đây tha chấm nuôn đại dương từ đầu nó cứ bằng pi nó ngay, mình đây thầm mình, đây tha chấm nuôn đại từ thay em lưu tua thành pi đại từ bốn dương tàng ấy chi chấm nuôn đại từ thay nó lấy chân khơi một pel này, mình đây chấm nuôn đại từ thay em lưu tua thành pi nó cứ bằng pel làm bảy ao việt smile chấm mùi bọc pi này, hả? Cái đó việt thay bằng pel thành lưu thành phi dọc thành phi bảy nó khơi nhá, việt smile kia bật mềm bảy lục pi smile bảy lục pi bà ai lấy lục cụ của miền lục hạt pro tịch bát mùi tiếp bà lục hạt pro tịch bát chẳng ai ôn ôn kết hơi đọc sải và lục hạt pro tịch bát dưỡng cứ miền mùi lục hạt đợi đăng tha chấm nuôn các ba xà rộng nây mòn nâng cái mà nâng sam sắp bờ mùi nâng chấm nuôn trương xà rộng rồi bỏ vía mà nâng mở rồi mình nay trương xà rộng rồi bỏ vía mình nay trương xà rộng rồi bỏ môn nâng chạy chương môn nâng chương chạy nâng sẽ rộp tới cư mà rồi rốt chùm luôn môn nâng chạy trong phê khá lúc của bạn muốn chọn thích phê khá và ôn khá có chứng hòa chứ dương đó sẽ xảy mấy ca đầm bầy ấy và phê khá dương dông ăn vọt đôi chi chùm nào nâng chạy đá có dơ xảy mấy ca mà đó sẽ ấy này
chẳng vì ăn nó vọt nó không chỉ phía bữa nơi bà chạm ngay dương đài nế bà. Ok, lời dương cả lệ tôi mới chẳng lời mà tôi thiết bà. Chẳng dương thực kết tha đồng bây đọc sài tôi lưu chẳng nào mũi dương chỉ tôi tới dương an bà thiên này bán bì chọp ấy sẵn hay hay dương cả đọc ấy bán tha kết thẹp ấy khá nế chẳng thành ra kết đăng tha chùm nốn các ba sở rộp mình đây tha chùm nốn các ba tầng các ba môn tầng các ba chài tầng ngọt mình xa sắp bằng muối bà hay chùm nốn chương cứ tầng chương môn tầng chương chái cứ mở rầu cái ơi rốc chùm nốn môn tầng chùm nốn chài dân cái xu hờ nâng ấy dân dân thử đặt tha rốc chùm nốn môn tầng chùm nốn chài cái xu hờ ấy dân đặt năng mà và tọa mà tiết dân ăn vọt chùm hiên rồi bỏ dân tàng bốn chùm hiên tìm mũi tang mà nhàng ấy tang xu hờ ấy tàng nâng lấy lúc cũ tang ấy cái xu hậu chùm nôn món mình chia mà nhé chứ nhưng tang ấy chỉ chùm nôn món nhé cũ tang ấy chỉ chùm nôn món cái dương bị thiệt món cà na món muối có ba là đồ bọc viết của muối đây mình lại món món miền muối có ba pi mà nhé chẳng cà na khơi chùm nôn có ba món bằng mán miền đây thao việt đôi chỉ dương khơi chùm nôn món và phần nông nam chẳng bị dương tang ấy chỉ chùm nôn món chẳng chùm nôn chia mà anh ấy cái phép chùm nôn có ba món mà nhé có ba ba sở rộp này mòn là cái xa xa của môi nhé chứ mà dương tăng ít chi chùm nguồn mòn chứng chùm nguồn cái cứ dâu xa xa của môi đó ít à. Cái phép chùm nguồn các ba mòn là các ba cái xa xa của môi cả na các ba mòn là các ba cái miên chùm nguồn xa xa của môi các ba miên này thay chùm nguồn mòn năng chùm nguồn cái cùng cô xa xa của môi này mà chứng mà dương tăng ít chi chùm nguồn mòn chùm nguồn cái cứ dâu xa xa của môi các ba đó chùm nguồn mòn tránh tức hơn chùm nôn chai mà nếu chùm nôn chai mà nhé nếu chi chùm nôn mòn ít chi chùm nôn mòn lấy dương bị phiện từ lời trường rồi bảo vệ mà đá món vì miền trường pì cái vì miền trường buồn nhé chẳng bơi chùm nôn mòn miền ít các bá chẳng chùm nôn trường món cứ dâu pì con bằng ít miền này thay dâu chùm nôn món con bằng pì hơn chùm nôn trường mòn hay chùm nôn trường chai với thằng đá mấy chùm nôn chai dân tàng đòi sam sập rồi mùi độ ít mà nhé chính chủng nón trường sky cứ dạo bốn côn nắng sam sắp rồi mỗi đội của chủng nón sky và bắn đấy côn bằng bốn nó khơi trường rồi bảo vệ của sky mỗi miền trường buồn chính bởi sky miền chủng nón sam sắp rồi mỗi đội có bá chính chủng nón trường sky cứ bốn côn nắng và bắn bằng đời là chính như cái đọc về toán anh ấy chi chủng nón món ấy hay anh ấy với sam sắp rồi mỗi đội cứ chi chủng nón sky hay chủng này ip x chi chủng nón trường món hay anh ấy với bốn cả ta và bắn đấy chỉ chủng nôn trường sky ok lợi dương dương tàng dương đắng ấy lấy lục phù châu đặt đò sơ xây sơ mấy cá sơ xây sơ mấy cá cứ sơ xây được tam bổn rập nên bậc thiên này mình nhớ cái phép mà tha chủng nôn trường xà rốc rộ bò viết mà nó mở đầu như thế tha chủng nôn trường mon nó chủng nôn trường sky cứ mà nó mở đầu xà rốc tầng trường mon tầng chủng nôn trường sky cứ mở đầu như thế tha anh ấy chỉ chủng nôn trường mon và nếu ta chùm nôn trường món nếp bột nắng là nếp chùm nôn trường cái nếp chùm nôn trường cái mà nó mà rồi nhé cái mà nó mấy cá đôi ta xe ta phải ta lưu bật thiền nóng bà cái đó bị bàn bật nắng hói dương bàn xe mấy cá rồi hói chân dừng dấu xe mấy cá nóng tự đọc xài ở lời dương mưu cá đọc xài tặng ọc nế và khu lượng dấu xe mấy cá nóng mà đọc xài nếp xe mấy cá bà nhưng khi ta xe mấy cá dương miền một chỗ thì hói chân dương côn bật liệt bà chẳng bị ấy xe đá là khu dụ buôn con bằng xám sắp ra mối với xe mà nóng rồi xài bốn hay dụ buôn con bằng độ ích với tây chế độ buôn ích xe mà rồi ta đá là và đó mới là khu đó xe ấy đó bọt tu mẹ nhạc ông tìm mọ chẳng nếch chẳng phải bị ích ông tìm mô xe độ buôn ích ông tìm mô xe đá xe đá mà rồi xài bốn thì nơi ông tìm mô dụng bọt ông tìm pi với tây chế độ mà rồi xài bốn chứ nhưng bà mà nếch viên là xa độ bị ích à nếch dương bà rùa mà viên là xa độ xài sắp bốn chứ dương tiên nhờ ích dương bọt mê con pi ở nế pi còn ít độ pi còn ít nơi tha chỉ pho côn này bom mà nơi chỉ pho chạy chứ độ pi mình nơi độ pi từ đấy còn đấy bây mà nơi phía bài này vì chỉ pho chạy như thế nhưng mà độ bốn chạy độ pi chẳng độ chạy độ bạn bố xài bốn chạy pi bán mà phải pi mình nơi tha mấy mà phải pi ít mà phải pi ít chiều vậy nhưng được kịch ở đây để dân tang mấy ít cứ dân tang cái bọn cái lệ từ mờ ít mà dân tang cái mà nhẹ và ít chỉ chừng nôn mòn chứ là lấy dân khơi mà phải bì này và x mà phải bì mình lấy ra chùm nôn món dân khơi mà phải bì chùm nôn món có đôi chi chùm nôn ba món này cứ mà phải bì chẳng trong hậu chùm nôn sky được thưa mày lấy dân kết tư lưu chùm nôn sky đi sáng lục bộ được lại chùm nôn sky ba chùm nôn món x chùm nôn sky cứ giờ sang bộ mũi độ x
Ủa tầng cấp 3 môn tầng cấp 3 chắc ai với xe máy xa bỏ mối nha nha bay chùm luôn môn mà phải bí dân đấu chùm luôn cái cứ xa nó xa bỏ mối độ mà phải bí phụ ích nhưng khi mà phải bí nha và này chùm luôn cái cứ dấu xa bỏ mối độ ích nâng ấy cứ xa bỏ mối độ mà phải bí cứ hơi đọc buồn chân chùm luôn cái cứ miên đọc buồn các bạn thế nhưng khơi hỏi lời dân tiên tọa xa mở lời dân kết từ lưu các bạn môn bộ nâng các bạn chắc cài nó không bật thiên lâm hạt mánh xa bỏ mối chăng bờ mòn bờ chải sông tô bờ mòn khơi mà phay pi cá bá hơi chải khơi đập buôn cá bá nhưng bầu tức khơi mà nó sam sập bờ mũi cá bá bật đó mà nhá bây giờ mới trường về bình trường mòn là trường chải trường mòn mòn mấy miên mà phay pi cá bá nhá chăng trường mòn sờ đốc cứ cho mà phay pi quần đồng pi vùi mòn mũi miên trường pi chải chải cứ miên đập buôn cá bá chăng chải mũi miên trường buôn chăng chải miên đập buôn cá bá miên đây là đập buôn quần đồng buôn nhá anh ấy khơi chầm luôn trường chải anh ấy cứ chầm nón trướng trướng mòn kẹ nia tới anh ấy pi con mà phải pi với sai buồn anh ấy con đó dùng bầu dầu nia tới khơi mà rồi bật chỉ ti bên chọc đây chầm nào dướng dương thời ta say phải kề cào bị dương tiêm tọt đặc biệt bật hói dương thời ta say phải kề hạ đôi ní món miên chầm nón mà phải pi các bá hơi cái miên chầm nón đọc buồn các bà có quân phong đại bàn cho chất tục đạn tan đàn vì tàu ở bao lục rù thứ ngày ní bà hơi xong mình chạy đại tham mê điên sầm mấy ca rồi bao dương cứ bên chọc tới hói bà hơi không nói đấy là cụ của miền lùm hạt cây cáp tè đài là không nói lùm hạt cây cáp tè này cứ miền môi lùm hạt hơi bật thiên lùm hạt cứ sổ xe tha sóc miền ai dụ cho ra chuyện sáu pi chân nằm hoa bộ ai dụ sóc nâng sáu mà nâng mập hay bốn chân nằm ta sóc nâng sáu miền ai dụ phần màn chân sẵn khâm tha bốn bốn nâng dọc lùm hạt này đọc xa rài hơi sắp ở đá cái đói lục hù nâng cầm nài lùm hạt này bà xông ổ quần bà.